Hello, Sia Zam Bawi. Kei online tung pan kimu thei hangin lungdam peuhmah ei. Lungdam ni te maw? Lungdam mahmah ei, tuni-in ah Pasian thupha tawh kimu thei hangin ah nuam mahmah hang ei. Ei, na hun manpha pi khat hong pia ngiat cin manla kawmkal ah, na sep nop zong tampi tak om ding hi napi in ah tua kawmkal ah hun hong pia ngiat cin ah, lungdamna thu hong ko nuam ing ei. In, Zomi tatsat lo thungetna tawh kisai, tuni pen ci leng, a ni 98 ni bang kei ta in ah maw. Nang zong hong kihel, a pat cil a kipan hong kihel khat na hi teh cin. Lawmte thungetna tawh kisai nung, ban hopih to ding ka ci hi, nang tawh interview a kipan masa pen suak hangin lungdam mahmah ei. Angtang ing ei. Tua leh Sia Zam Bawi, a masa pen in ah, mi pawlkhat in zong la hong thei zong la om, hong thei nai lo zong la om ahih takteh, nang le nang tawmkhat hong kimeihset masa lecin ut hang ei. Kei ka minpi pen Go Cin Zam hi in ah, a tamzaw in Zam Bawi in hong thei. Tua khit tak ciangin ah tu laitakin ah, nidangin ah pen Kawlgam ah ka sepna pen Full Gospel ah, inncing kum 2 sung sem. Tua panin ah Pasian in ah lampi hong honsak in ah gamdang ah, Pasian nasepna tembaw OM ci-in ah te i tembaw, Doulos tembaw sungah kum 2 sem. Tua ka man tak ciangin ah tua, Edinburgh, Scotland ah maw, tua tengah sang kum 4 sung va kah thei. Tua pan ah Kawlgam hong ciah kik in ah nidang ah ka sepna tua OM tembaw ka sepna OM te i organization pen Kawlgam ah kei hong phutsak un ah ken sem, tua tengah ka lawmnu tawh sem khawm in ah. Tuma kum 3, kum 20 ka sep khit tak ciang makai pan ah step down in ah, mipi dan a om maw, member om in ah, tua laitak a DAI ci, Development Associate International, tua ten ah OM te kiang ngen in ah, amau kiang a makai ding a hong ngen un ah, tu laitak a OM ten ah kia DAI a makai ding a hong sawl uh suak ve. In, Development Associate International ci makai pattahna te, organization khat hi in ah tua tengah sem tu laitak. Ai le tua Sia Zam Bawi, tua DAI. DAI pen maw, bangci dan a na sem a diakin? A diakin a bel servant leadership, makaite i makaihna, Pasian i hong deih dan makaihna tawh i mite koici makaih theih ding cih tua deihsakpina. Ei deihna tawh zong kimakaih thei, tuate mi deihna tawh zong kimakaih thei. Ahi zongin ah Pasian hong deihsak tak makai i suah theih nadingin koici dan in ah, koici dan teng hiam cih tua hipi pen. Ken tan zong nakpi takin pia un, Kawlgam bangah leitung bup ah zong pia kawikawi, tua khit tak ciangin Kawlgam bangah zong MA program zong nei, tuate, non-formal ci-in ah, certificate ciang tua ka piak uh zong om in ah, tua khit takteh MA program bang pen tua Kawl Zangkong a MEGS, Myanmar Evangelical Graduate School of Theology. Tua sangte i MA program uh Master of Arts in Organizational Leadership a cih pen kei vaihawmna maw. Pen ko zong i vaihawmna. Aw, lungdam ei le tua nong gen thei. Tua le Sia Zam Bawi, tuni kong hopih nop deuh in, tatsat lo thungetna tawh kisai tua hong hopih nuam deuh hi vengin. Nang zong a kipat cil lam pek pana bul pana nong kihel to hi na maw. Lungdam mahmah nong, Kawlgam panin ah biakna makaite i cih bang nong kihel tak uh ciangin ah midang tampi takte a ding zong, thangahna, angtanna tampi tak om in ah, lungdam mahmah ei. Nangmah zong citak taka thungetna hong na pang vive den khat hi cin ah nuam mahmah ing ei. In tua le Sia Zam Bawi, hih thungetna tawh kisai nang na koici muh a, ahih kei leh, a bangci teng tawh, mi tampi tak bang zong ka contact hi napi in a bangci teng tawh nang hong zom thei a, nang sungah, sawlna maw, thangahna maw cih khong a om kha na, mi tunga, lawmte tunga pulak dingah kilawm na sak? A kilawm lian, pulak ding a kilawm lian ding thei lo sam in ahi zongin ah, kei i Zogam a ding bel thu a kingen ngen mah hi e maw. A kuamah peuh in ah thu a kingen. Topa aw ci a, i Zogam a ding i ngetna zong tampi tak om. Tuate, ei a ciat a zong kingen. In Sia Kaipi in ah tua May kha 2019 nong ciah i tam maw. Tua lai-a nong ciah suk tak ciangin, khamtung a thungetna hi teng nei ve ung cin, thungetna nam kua khawng khat hong lak nai ve, PowerPoint tawh maw, tu zong nei lai ing in ah. Tua teng ka et tak ciangin, Zogam a ka nget teng, nget teng hi teng hi mawk lo maw, lawmpan a lai in PowerPoint tawh bawl siset ve cin. Tua teng mah zong ken en a thu a na ngen ngen hi mah kai ve. In tua khit tak ciang tua Zomi tatsat loh thungetna midang tampi tak ngen khawm ni a cih tak ciangin, ahi mun khat bek ah zong kigawm le hang zong a kingen a nuam mahmah ding. Ahi zongin ah mun khat bek ah pumpi a kigawm loh hang i lungsim i khate Pasian mai ah kigawm thei hi takte cin. Lawp cih tak mah lawp zong nuamsa lel ing. Thu ka nget laitakin ah zong, mi bangin ah zong ngen zuaizuai thei kei kha mah ning in ah, ahi zong tu laitakin ah Kawlpi ah tua tengin na ngen ding a, America tua tengin na ngen ding a, Australia tua teng, Singapore tua tengin na ngen ding a, Japan tua tengin na ngen ding a, ka lungsim bangah ka mitkhan bawl khawm in ah maw, ken nuamsa peuhmah e. Pasian kiangah tua leitung bup a om ka it ka ngaih teng tawh a khukdin khawm hi ngei, a tu khawm hi ngei, khut kilen khawm hi ngei cin. Tua pen nuam a sa lua hi ngei. Lungdam ei. Tua le i kipat zawh a sawt lo khat a nong lai hih kiau khat in zong thang pe mahmah in ah. Bang a le dawimang pan ah kikhop nading teng khaktan nuam in cih khat na gen kiau khat om ve aw, tua a koici dan hiam, tua khat hong gen cian lai di ve le hehpihna tawh. Gen ka hiat. Tel lian nawn kei sing a le Sia Kaipi. Aw. A hiang, ka gen theih zel khat bel, hih tengah kikhawm thei nawn lo ding. Lai Siangtho sungah Johan a lian 4na sungah Topa Jesu le Siamazih numeinu a kiho tak ciangin, ko ka pu ka pate hih tengah kikhawm uh in ah, biakpiakna nei uh hi a cih tak ciangin, hih tengah zong kuamah kikhawm thei nawn lo ding hi, a kikhawm theih nawn loh hun hong tung ding hi, a cih kiau pen tu hun tawh zong kibang kik pian a ngaihsun kai ve maw. In ahi zongin dawimangpa in ah mite ei kikhawm khawm le hang nuam a sa mahmah teng pen hong kikhawl khawm sak lo. Ahi zongin ah hong kikhop khop sak lo hang ei i lungsim kha tawh na kikhawm khawm veve. Tua in tha tampi tak hong pia e. Tua i ve khat vei. I group sung a hiam khat a hi vo, Messenger sung hiam khat a nong suahsak hi na. Aw. Mangpa na Satan in ah tapidaw teng kikhop theih loh nading a khaktan hi, natna tawh khaktan hi, tapidaw te na hun pha na ngah veve in ei online a Zoom khawng a na kimu veve a tang zeizaw na kikhawm thei na cih kiau in tua in zong tha tampi tak hong pia e maw. Cih na. Nipi ni bang peuhmah mun thum mun li bang a hun a kikhawm kha hi hangin nuam hang hi. Vanleng letmat kul lo, visa kul lo. Tua le Sia Zam Bawi, hih thungetna tawh kisai, nang didang a na muhnate tawh ahi zongin tua i tatsat loh thunget i kizopna tungtawn ahi zongin, i lawmte kiang khawngah gen nop ahi zong, teci pan nop ahi zong, tua ci deuh le cih khawng ngaihsutna khawng ei le lunggelna khawng, na om muana tua dan a ngaihsutna khawng na neih om kha na? Tua dan tampi tak ka lungsimah hong kisung om mai sia. Bang hang hiam cih leh thungetna i cih bel pawlpi, i pawlpi ciat ah a nei ciat hi hang maw taw. Personal in zong nei hang. Tua ciangin ah i pawlpi ciat ah zong nei hang. Ahi zongin ah tua bang pen ka thangah mahmah pen, i minam bup mahmah mah Pasian kiangah i zuat maw taw. Tua pen thupi sa ing. ei pawlpi a ding bek hong hi nawn lo, mataw. I khua a ding bek hong hi nawn lo. I minam mahmah guai an tang ni ei cih le dong a tang ngam ding teng a kigum, a kimu ta hi ve. 2015 kum a Khalkha min hong cim in ah, Khalkha hi lo, Zogam ah min hong cim in ah, Khalkha bang a khuazang mahmah hong khang mang ahi ve maw. Tua lian laitak bang a Khalkhate bang tua Uamtumawng tualpi ah pai in ah, pastor ten makaih un ah, vekpi a kun hiuhiau a thu ngen mawk uh hi ve. In lam khat panin a bel, amau i thupha ngah tampi takte zong kei tak ciangin ah, a uletna le a zaliatna uh le a huaihamna uh zong tampi tak gen hangin maw. A kei bel ka mitkha tua om tiuteu hi ve. In Uamtumawng a ka sa kuin ah, bawlung kuan ah dim zia thu ngen, Pasian maipha zong cih pen tu laitak a ei teng bang mun khat a om thei hi zen le hang, Tedim tua Kamhau tualpi a vekpi in pai in ah thu ngen khawm leng khawng ka lungsim ah om e maw. Ahi hangin ah tua bang om thei ding hun hong hi nai lo ahi tak ciangin, hih teng pan mah in ah, i omna ciat mah in ah hanciam tek ni ci. Tua mawkna het lo ding hi hang i thungetna cih tua hong gen nuam, ka thangahna hong gen, hong kum nuam hi. Lungdam ei le Sia Zam Bawi. Tua le, a maban ah tun gentehna bang nang i nasepna tu lian bangin ei le, kihelna deuh le ahi zong, tapidaw tuamtuam ta ding theihsak nop ahi zong mipi ta dingin ah, i na nasepna tungtawn a, mipi a ding theihhuai na sak khawng ei le pawlkhat nong pulak theih om dia? Khat a bel sangkah theite a dingin tua MAOL pen maw. Master, MA course om in ah tua leadership hi lian in ah, a Hebrew, a Greek te kihel vet lo a mataw. Lai Siangtho base hi in ah, hiang a leadership tampi tak gentehna in ah mi kilem lote conflict management cih khawng, mentoring cih khawng, mi koici dan a mentor hi ding. Tua khit tak ciangin ah pawlpi mite, i seppihte, i innkuanpihte, mihing i cih pen i zia kibang lo maw. I pianzia zong kibang lo, i deihzia zong kibang lo. A kua ci, a tua ci namte in ah tua zia, tua dan a om mihingte i zia sin in ah, tua khit tak ciang tuate pawl pen koici dan a makaih ding, tuate pawl pen koici dan a na semsak ding cihte pawl a sinna khat hi in ah, a tomin zong ken zong hilh thei ing maw. A yang a thuk zaw a sin nuam ta ding zong om hi ci. Tua ciang keimah mah in zong, ka kipiakkhiatna, mi mentor sem mataw. Tua khit takte numei pasal a kiteng nai lote, a kiteng dingte, marriage counseling, premarital counseling, tua pen ka vei mahmah khat le ka piak zel khat hi tua zong, mi kiteng ding khawng om le tua zong. Tua ciangin ah ka vei pen nupa kilem lote khawng zong, koici dan a, it veve a kilem lo cih mawk pen nuam het lo ding ngai ciang maw. Tuate pawl zong koici dan a hopih ding cih counseling lam suak ve. Tua zong ka subject khat le ka vei thu khat ci zong mai nin maw, ka siam ci leng khat veve kisiam kei pahpah in ah ka vei thu khat hi ci. Nupa sung haksatna khawng ahi zong mi kiteng ding khawng, pastor te bang zong man lo na huh ciang mataw. Sia Zam Bawi kiangah premarital counseling na kah ding uh hong cin lang sawl leu cin, nuam mahmah ding hing. Ka nasep khat hi ci hong gen ning ei. Lungdam ei, lungdam ei, Sia Zam Bawi, thu tampi tak hong gen cin ah, thungetna nong kihel bek dom lo a maw. Mipi ta dingin ah, thu manpha tampi tak hong genpih na hun manpha hong pia cin. Tua le Sia Zam Bawi, tu ban mi hong contact nuam khawng om le, na Facebook cih khawng ahi zong koici contact na a lem pen tam? Facebook bang hi le bel Go Cin Zam hi pah in maw. Tua ciangin ah, ka email a pen gocin.zam gmail.com. Oh, tua le Facebook le email ah kicontact na lem pen suak ve maw? Tua, he tua lem pen in te. Oh, oh, oh. Lungdam ei, Sia Kaipi. Lungdam ei. Tua lo le, vaikhak beh nop khawng i thunget zia tua ci deuh le hang cih khawng e le. I cih khawng na gen nop. Lungsim ah hong suak pak khawng om na. Lungsim ah hong suak pak a bel, ei teng zong nuam ngeingai in ah, lawm le gual zong sap beh lai ni. Tam ngeingai le hang cih. A khua khua phial in mah tawh. Tun Australia zong hong om, Australia zong khua tampi om ahih tak ciangin ah, tua a khua tampite zawn kawikawi in, tua ciang America ah zong khua tampi om ahih tak ciangin tuate zong zawn kawikawi in mah tawh. Kawlgam ah zong khua a tawm pen hi, Kawlgam ah i khua teng peuhmah le i Zomite omna khempeuh huam kim zo le hang. Ngen bang ahih leh tua a kawn zet teng mah tawh, a ngen khau teng, tua teng peuhmah in ah tuam zo le hang ut hang ei tua. Hi lua ei, hi lua ei. Tua ding hi, i lunggulhna. Tuni ciang dong Pasian thupha hong pia in nisim phial a, i thungetpih ding mi Pasian hong puak toto in ni 500 dektak tung to ta hi. Zing le thai ah ni 100 a cing to ding hi na, tua hun in bel thungetna Pasian in mi a tawm pen 500 peuhmah maw, tua hong puak le cih tua thungetna hi. Lungdam mahmah ei, Sia Zam Bawi, hih bang hun pha nong piak. Lungdam ing ei. Topa'n thupha hong pia hen la. I mun khat ah i om khop loh hang thungetna ah, i minam a ding, i Pasian a dingin ah thungetna ah mapang khawm toto lai ni. Amen. Lungdam ei, Topa thupha, Topa'n thupha hong pia hen. Amen. A tawpna khat kong gen nop kiau khat a maw. Oh, hi no. Thunget, tua i thungetna pen thupi ka sak mahmah, i omna khempeuh ah, Zogam, Zomi khempeuh i omna khempeuh a huam kim ding, a khuh kim ding a, a ngen i hih banah, pawlpi tuamtuam, tua khit tak ciangin ah, awkaih tuamtuam, vekpi a kithutuak a Pasian mai i zot theih pen cidam vai sa lua ing. Amen. I mai, i ma tang mahmah hi cih tua hong hanthawn nuam ing. Topa in vekpi in thupha hong pia hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha. Amen. Bye bye, lungdam ei.